sampai boleh masuk dalam segmen ML Studios Malaysia buat malu guys. Serius, astagfirullahaladzim. Dan kita juga tak tahu siapa orang yang keluarkan argumen macam ni. Who is this guy? Melalui perjanjian Partition Plan tahun 1947 berdirilah Israel di tanah Inggris. Jelas ya, tanah Inggris yang punyanya Inggris itu. Itulah yang dibagi dua menjadi Israel dan Palestina. Ini fakta. Jadi bukan tanah Palestina tapi tanah Inggris. Jadi guys, kalau kalian pernah mendengar Imam Syafi'i pernah berkata, ya, aku mampu berhujah dengan 10 orang yang berilmu, tetapi aku pasti kalah dengan seorang yang jahil, yang boboh, ya, itulah bodoh. Nah, itu ya. Karena orang yang jahil itu tidak pernah faham landasan ilmu. Itu guys. Ya. Yo, what's up, Re? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, Re. Jumpa lagi ada saya di sini, Wak Lonjong. Salam Lonjong. Hiya. Apa kabar kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat, Re, ya. Amin ya robbal alamin. Masya Allah, guys. Alhamdulillah, tak terasa ya, sudah kita lewati bersama-sama bulan Ramadan kali ini ya. Dan alhamdulillah diberikan kemudahan dan harapan kita semoga kita boleh jumpa lagi dengan Ramadan di tahun berikutnya. Amin ya robbal alamin, guys ya. So, saya record video ini ketika di hari Kamis dan upload tayang di hari Jumat. Kalau tak silap dekat Malaysia hari Sabtu, guys ya, sudah raya. Dan samalah ya, di Indonesia pun kalau tak silap Sabtu pun juga sudah raya, walaupun ada juga hari Jumat ya, terutama untuk umat Islam Muhammadiyah ya. Kalau tak silap hari Jumat sudah mulai raya, guys ya. Tapi kebanyakan ada juga yang berhari raya di hari Sabtu, guys ya. Betul tak? Dekat Malaysia raya pada hari Sabtu atau Ahad? Nah, boleh komen di ruang komentar. Kalau tak silap, menurut informasi yang saya dengar dari kawan-kawan dekat Malaysia, raya di Malaysia itu hari Sabtu, guys ya. Oke, guys ya. Tanpa buang masa, sesuai dengan tajuk di video kali ini, guys. Alamak, aku cukup malu betul lah, guys ya. Ketika saya membuka YouTube ya, tiba-tiba muncul di beranda YouTube ya, ML Studios mengulas benda ini. Astagfirullahaladzim. Makin buat malu, guys. Serius ya. Tajuknya adalah Abu Janda alias Abu Jahal, influencer Indonesia yang pro Israel. Aduh, saya sebagai rakyat Indonesia cukup malu, guys ya. Tak sangka aku, guys ya, sampai-sampai boleh masuk di channel ML Studios. Astagfirullahaladzim. Ya, oke, lagi yang kita akan coba tonton bersama-sama ya, seperti apa ulasan abang ini ya, ML Studios. Kita akan coba nonton sama-sama seperti apa videonya. Tapi ya, seperti biasanya guys, hanya sekedar mengingatkan untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, jangan lupa sholat dulu, guys ya. Dan seperti biasanya saya letakkan link Shopee apabila kalau kalian ingin beli kacamata macam Mak Lonjong, ada jam tangan, smartwatch, boleh kalian check out sekarang juga. Oke guys, kita coba nonton bersama-sama seperti apa video dari ML Studios. Tajuknya ini yang buat malu, guys. Abu Janda, Abu Jahal, influencer Indonesia yang pro Israel. Aduh, oke. Paling awal dia pernah pergi ke Israel adalah pada Disember 2025. Baru tahun lepas. So tak lama. So memang dia dah pernah visit dah situ. Patutnya dia stay je lah kat situ kan, kalau dia suka sangat kat situ. Iya, biasanya kalau betul. Kita fikir pasal pro Israel ni, biasanya dalam minda kita fikir pasal obviously orang American, orang Israel ni tersendiri. Tak pernah pun dalam fikiran kita yang kita akan membayangkan seorang daripada Nusantara sendiri. So dekat Indonesia ni adanya satu show yang bernama Rakyat Bersuara. Dan dalam show Rakyat Bersuara ni diulas juga di sini pasal topik US dan juga Iran, dan sama ada Indonesia perlu ke tidak untuk masuk campur dalam konflik tersebut.
Dan seorang daripada guest jemputan yang berada di show tu mengeluarkan satu argument bahawa Indonesia tidak perlu masuk dalam konflik tersebut kerana Indonesia tiada hutang kepada Palestin. Tapi kita yang kat luar ni, kita yang di luar Indonesia ni, kita semua fikir macam ini datang, konteksnya datang dari mana ni? Sebab kita pun biasalah, kita orang Malaysia, kita tak tahu apa histori Indonesia sama dengan Palestin, dan kita juga tak tahu siapa orang yang keluarkan argument macam ni. Who is this guy? Melalui perjanjian Partition Plan tahun 1947 berdirilah Israel di tanah Inggris. Jelas ya, tanah Inggris yang punyanya Inggris itu. Itulah yang dibagi dua menjadi Israel dan Palestina. Ini fakta. Jadi bukan tanah Palestina tapi tanah Inggris. Jadi guys, kalau kalian pernah mendengar Imam Syafi'i pernah berkata, ya, aku mampu berhujah dengan 10 orang yang berilmu, tetapi aku pasti kalah dengan seorang yang jahil, yang boboh, ya, itulah bodoh. Nah, itu ya. Karena orang yang jahil itu tidak pernah faham landasan ilmu. Itu guys. Ya. Orang tersebut namanya adalah Permadi Arya, yang lebih dikenali di online sebagai Abu Janda. Abu Jahal, nama dia, Bang. kan? Dan Abu Janda Abu ni Jahal memang seorang influencer di Indonesia, dan dia juga adalah satu political commentator. Dan Abu Janda ni dia sangatlah terkenal di media sosial kerana dia ada banyak mengkritik tentang isu-isu politikal, isu-isu sosial dan juga isu-isu agama. Tapi Sebentar. Tadi saya terjumpa dia macam ambil gambar dengan Gal Gadot, guys. Alamak, dari sini udah jelas ya. Dia sangat pro sekali dengan istri Will, ya. Kita lihat di sini ada gambar Gal Gadot, guys. Ya, kalian pasti paham lah ya, pelakon Wonder Woman, ya. Alamak. Aduh. isu-isu politikal, isu-isu sosial dan juga isu-isu agama. Tapi Abu Janda ni dia punya argument tentang benda-benda ni sangatlah provokatif. Kita kena tahu bahawa Abu Janda ni dia memang ada history di Indonesia sebagai satu influencer yang tak ramai orang suka sangat. Dan Abu Janda ni apabila dalam konteks Israel versus Palestine ni, dia adalah salah seorang yang memang pro Israel. Dalam social media dia argue yang bahawa konflik di antara Israel dan Palestine takkan berakhir selaginya Israel ni dia tak rasa selamat until group resistance Hamim Alif Sin dikalahkan. Konflik ini takkan berhenti kerana mereka adalah penyebab konflik ini. Dan dia mengatakan yang bahawa orang-orang Indonesia yang pro Palestine ni dia tidak memberi apa-apa faedah selain daripada memecah belahkan komuniti dan juga menyerang sesiapa saja yang tidak setuju dengan pendapat yang pro Palestin. So sekarang ni kita masuk kepada konteks yang pada hari ni kita dah tahu social media dia dan kita tahu dah history apa yang dia selalu buat. So sekarang ni kenapa dia viral tiba-tiba ni? Di dalam rancangan tersebut, salah seorang daripada panelis yang berada di situ yang bernama Ferry Amsari, seorang constitutional law expert, dia meletakkan satu argument yang bahawa Indonesia patut melibatkan diri mereka di dalam konflik tersebut kerana Indonesia dia ada hutang sejarah bersama Palestin. Abu Janda ni pula dia tiba-tiba masuk. Dia mula melenting. Dia mula kata, hutang apa? Hutang apa yang Indonesia ada dekat Palestin ni? Dia mengatakan bahawa yang argument yang bahawa Indonesia ada hutang dengan Palestin ni adalah satu hoax. Benda yang fake semata-mata, tak ada apa-apa pun. So untuk konteks kenapa dia kata yang benda ni adalah satu hoax, ada satu cerita di Indonesia apabila Indonesia tengah struggle untuk mendapatkan kemerdekaan diorang tu, diorang susah untuk mendapatkan recognition daripada negara-negara luar sebagai satu negara yang independen. Dan daripada struggle ni, Palestin dia dan juga negara-negara Arab lain memberi support kepada Indonesia untuk menjadi satu negara yang bebas daripada penjajahan. Dan daripada struggle ini, Grand Mufti Palestin pada waktu tu iaitu Muhammad Al-Husaini
dia memberikan support untuk menolong Indonesia untuk mendapatkan kemerdekaan diorang. Dan daripada cerita inilah datangnya konteks yang bahawa Indonesia ni dia ada hutang sejarah bersama Palestin. Dan Abu Janda ni pula dia katakan yang bahawa benda ini tak pernah berlaku kerana pada waktu 1940-an ni negara Palestin ni tak ada. Kerana dia kata pada tahun 1940-an ni Palestin dia bawah jajahan British Empire. So yang bagi duit kepada Indonesia bukannya Palestin tetapi British. Tapi macam saya ceritakan tadi, yang memberikan support kepada Indonesia bukanlah British Empire tetapi Grand Mufti of Palestine. Sama juga dengan liga-liga Arab yang berada pada waktu tu. So memang dalam konteksnya memang Palestin lah yang memberi supportnya. Memang legit lah cerita tu. So tak tahulah kenapa yang Abu Janda ni dia mengatakan bahawa benda tu hoax. Sebab saya pun tak lama pun saya nak jumpa yang argument tu salah. Saya search dekat Google pun dah dapat tahu dah. So how? Dan apabila semua ini berlaku, Ferry Amsari dengan Abu Janda ni pula dia orang dah start menjerit dah dekat each other. Dan daripada ini host daripada show tu dihalau keluar Abu Janda. Dia mengatakan yang bahawa Abu Janda ni dia tak ada tata tertib. Dan daripada insiden ini, netizen dekat Indonesia pun apabila klip ni dia dah viral dekat negara Indonesia, dia orang pun menggali social media Abu Janda ni sebab dia orang pun curious siapa orang ni. Dia orang dapat menjumpai bahawa insiden ni adalah bukan insiden yang baru. Seperti yang saya cerita sebelum ni, yang Abu Janda ni dia punya social media penuh dengan benda-benda yang provokatif. Maybe kawan-kawan dah tahu kan sosial medianya apa. Mungkin boleh kalian pergi ke sana, report, tinggalkan, dan settle guys, ya. Itu permintaan saya. Dia dapat menjumpai bahawa Abu Janda ni dia pernah ditahan oleh polis kerana statement tentang agama yang dia keluarkan pada 2021 yang mengatakan bahawa Islam ni adalah satu agama yang arrogant. Pada waktu ini dia tengah argue dengan salah satu ustaz yang terkenal di Indonesia dekat Twitter yang bernama Tengku Zulkarnain kerana Islam dia mengharamkan pelbagai jenis budaya yang Indonesia pernah lakukan seperti sedekah laut. Dan juga Islam ni di-arrogant sebab dia mengharamkan baju kebaya sebabkan aurat lah. Dan daripada ini dia argue yang bahawa Islam ni dia nak memadamkan adat-adat Indonesia. Tapi kalau kita orang Malaysia, kita nak tengok daripada perspektif yang luar, kita punya adat dengan Indonesia punya adat dia almost the same lah. Sebab kita pun pada waktu pre-Islamik, kita pun ada budaya-budaya yang memuja benda-benda lain. Agama animisme lah. Dan apabila Islam datang, kita tukar adat-adat kita supaya ia fit dengan ajaran-ajaran Islam. Tapi kita kat Malaysia ni, we have no issue with that. Sebab kita dah tahu benda tu dah diharamkan oleh Tuhan. So who are we to argue lah kan? So kenapa dia nak juga amalkan benda tu asalkan dah diharamkan? Tapi mungkin dalam cerita ni ustaz-ustaz ataupun pro-pro budaya-budaya Malaysia ni boleh komen dekat bawah lah, cerita sikit supaya kita semua dapat tahu. So kita patah balik kepada yang after effect daripada segmen dia yang berada di Rakyat Bersuara tu. Dia pun dapat banyak backlash lah daripada ramai rakyat Indonesia yang mengatakan bahawa Abu Janda ni dia telah dipengaruhi oleh Yahudi. Dia orang menyatakan bahawa kalau dia suka sangat Israel ni, patutnya dia pergilah sana. Itu. Tapi Abu Janda ni sebenarnya dia pernah pergi Israel. Paling awal pernah memang Israel adalah pada Disember 2025. Baru tahun lepas. So tak lama lah. So memang dia dah pernah visit dah situ. Patutnya dia stay je lah kat situ kan. Kalau itu sebenarnya permintaan semua rata-rata rakyat Indonesia ya, yang sangat mencintai Palestina. Kalaulah memang si Abu Jahal ini memang sangat cinta sekali dengan Israel, boleh stay di sana, tak payah balik Indonesia kan? Harusnya begitu. Kalau dia suka sangat kat situ, kita pun tak boleh sangka ya, bangsat yang dapat infiltrate juga the most Islamic country in Nusantara. So apa pendapat korang pasal situasi ni? Korang rasa Abu Janda ni betul ke dia punya perspektif tu? Sebab kita kena tahu yang kalau dia boleh menjadi pro-Israel juga, tak hairanlah yang bahawa ada orang lain juga yang berpandangan yang sama seperti dia, kerana dia adalah seorang influencer yang ternama lah dekat Indonesia. Sebab kalau kita ingat balik, ada satu video yang saya pernah buat dulu pasal satu school shooting yang berlaku di Indonesia juga, kerana seorang budak ni dia terhasut
dengan pandangan Nazi. So daripada situasi ini, kita boleh dapat tahulah yang Nusantara ni bukanlah Nusantara yang dulu, di mana kita disconnect daripada outside world. Sekarang ni dengan media sosial yang dah sentiasa berkembang hari ini, macam-macam information yang kita dapat from all around the world, dan daripada semua information ni obviously akan membina dia orang punya pandangan, tetapi ada juga orang yang akan pergi ke pandangan yang sangat ekstrim seperti orang-orang yang saya telah bincangkan hari ini. Ya, itulah ya. Siapa lagi kalau bukan Abu Jahal, guys. Aduh, sampai boleh masuk dalam segmen ML Studios Malaysia, buat malu guys, serius, astagfirullahaladzim. Aduh, oke lah, kita coba baca-baca komentar ya netizen. Ini cukup menarik nih bagi saya guys ya. Presiden sekarang kan pro Israel apa ya betul juga sih guys ya. Dan ini baru kali pertama memang ya. Asal kawan-kawan tahu ya, tak semua rakyat Indonesia menyokong tindakan presiden ya, karena ia sangat menyayangkan. Why? Yang diberikan rasa keamanan harusnya Palestina, kenapa Israel? Astagfirullahaladzim. Aduh, jangan terlalu ambil hati dengan si Abu Jahal ini. Sebagian besar kami sudah anggap dia orang yang punya penyakit mental. Betul-betul. Dari dulu lagi, baru sekarang kebodohan dia dikenal sampai di luar negara. Oke, ini sepertinya rakyat Indonesia nih guys ya. Dia ingat kawasan jajahan British adalah milik British sepenuhnya. Memang berdua orang tua ini. Dekat Malaysia pun ada juga, cuma non muslim. Ya guys, biasanya ya. Aku tak pastilah ya. Mungkin tidak semua ya. Tapi rata-rata orang yang sangat pro sekali dengan Israel itu justru orang-orang yang non-muslim ya, itu. Padahal kalau kita lihat sebenarnya tidak ada kesinambungannya sama sekali guys ya. Rasa-rasanya orang-orang yang non-muslim itu mereka sangat benci dengan muslim guys ya. Makanya mereka sangat pro dengan Israel guys ya kan, itu. Nah, dalam case ini si Abu Jahal ini dia muslim ya. Di KTP dia, ID dia tertulis Muslim Islam, tapi yang peliknya dia malah justru pro dengan Israel. Aduh, 70% orang Amerika tak pro Israel. Dia pula mayoriti Muslim Indonesia dia pro Israel. Nah, kan itu ya. Aduh, Abu Janda dan ini ya sama aja mereka. Oke, perangai Abu Jahal. Kan saya udah cakap guys ya di video sebelumnya ya, tak payah panggil Abu Janda, Abu Jahal guys ya. Macam mana ya, boleh-bolehlah komen di ruang komentar ya. Oke, sepertinya cukup sudah untuk video memalukan ini, geng. Saya minta maaf bila mungkin kalau ada kesalahan kata-kata baik dari awal video sampai dari video. Seperti biasanya kalau ada video menarik yang mungkin boleh kita tonton sama-sama, silahkan kirim link videonya di DM Instagram. Dan akhirnya saya Wak Lonjong pamit dulu, geng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Allah melindungi kita semua. And then selamat Hari Raya Idul Fitri. Mohon maaf zahir dan batin. See you, bye-bye.